Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 14 tarík Februari 2021. Añí Nur Fattar Killa, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Bormát mazé ódde mamalar uore duniyaiye emarjensi salu goijjé. Urubba, Amerika, Yurub ogaira bekkín miliyóre Longcure Kaunsil mazé ar UN ot mazé ódde mamalar uore ehón ehón hodin óiye dé aijja 14 din. Anatín goijjé dé, ítara kontrol goijjé dé, pawar kontrol goijjé dé. Lekin ítarattú kontrol goijjé fán laadde, kontrol tín goijjé fán laadde, decóitta ókkolottú anatín goijjé dé no, kontrol goijjé dé. Yián buzí fara foribó. Nobuzíle abar tinol tulíyore boói táiba. Nobuzíle. Tín gora adde kontrol gora bec hom. Tín gora mani kobza gorón. Kontrol gora mani Rohingya hotár mazé de hotá lamba ói zargói. Dóri bandiyóre, furan cis, ósi mosiyóre dóri bandi rakón héndilla eriya. Rohingya hotá. Bola zuri kiyóttu loiyé dé héen no. Toi cis yiánor uore duniyawalaye zoruri obosta salu goijjé dé. UN ot ze ham goróinna asé Bormar, erda asé, taré emarjensittú hoiyé dé ki, zoldittú zoldi, lekin Bormar torfottú bekkúnoré bon gorí diyé. Kiyóre bon gorí diyé dé? Bekkúnoré bon gorí diyé. Bormát, Yurubba, Yurub Amerikar honó biza nái. Yurub ólaiyó bon gorí diyé, Amerikattú háilla bon goijjé. Héçe nozaibó, Bormár mazé sofor noóibo. Lekin iín kanuni manúic de étalla, iínolla bóliyoré emarjensi biza lagai dito hoiyé dé Bormar zibá ham goróiya asé UN or mazé. Toratori biza lagai di. 15 dinor mazé saik goríbo. Héçe bútore mamala ziín niki ehón noboner. Mamala iín noboner de, iínor sóiyi hoçé híanoré saik goríbo de 15 din baade. 15 dinor bútore uite uin tuin lagaibó beggín. Honnín, e 15 din fán uitaráttu eçé thiki táa foribó maçót mazé. Bút goróiya ókkolottú, sandabra goróiya ókkolottú thiki táa foribó. E 15 dinot uite ze niki UN ot asé, ham goróinna Longcure Kaunsil mazé, de asé Rohingyalla bóli, Rohingyalla hoóir Bormalla bóli óre de takkara maroiya Caina de Racia asé, de asé, Venezuela hoódde hían asé. Tóile bol yían asé né nái, hoói nofarir, yíano asé bóli hoódde héndilla ekkán fúnidde. Tóile héndilla aró hokkán dec, de asé, Filipin asé, Dhaka maroiyar bútore. Toi héndilla hokkán dec, tará de asé, Dhaka maroiya, mani ki, Bormar bútoror pratana tuáñra théngolai noiddo, hítara gín hítara goríbo asté asté, saf ói zaibó goi, en hoóat asé. Lekin maincór pressure beci, hon maincór agor zobanar hé manúic nái de, uá tala maincór pressure beci, eçe siñçí edde video foror goi de, UN or website kúla, UN or maincór detail ókkol kúla, hín foror goi de eçe. Kiyá, age héddur foóñsite beci thaim zaito, ehón telifónot foóñsor goi, WhatsApp ot foóñsor goi, hétalla óiye dé uá zoldi. Tóile 15 dinor mazé uite biza lagai dibo, manúic héçe sek goittó zaibo. Hontará sóiyi, hontará nasóiyi. 25 Agostor mazé Rohingyare, thal thal Rohingyare de asé, Musolman de hétalla, bunda bunda, Moge genocide gorér, military genocide gorér, emotta bunda bunda manúic foñte foñte bizi bizi óre lor horáiyore mori zargói de, 60 bosór, 70 bosór óiye de burá manúic ókkol ziín asé, ó lor horái mori zargói de. Uggúa emarjensi salu no goré, itarar óso zaiyóre, Bormar, giya noni ki nam hoó, Amerikar beaça biça, Bangalor doijjat, Indiyar doijjar mukót mazé, ene, mohasagoror matár mazé zaiyóre tíyai táke ekkán. Sob somoi ze honó thaimot mazé, ene, tíyai táke. Kiyólla hítara éçe duraduri goré, hítara faníte zindigi di. Hítara éçe táke de yían, soñi táke de. Ene, toi ekkán di feçáite uddá thánda ói zaite manúic inottú keéne saá en hoói faitto de. Héndilla zagar mazé fusár uddá nógoré. Bunda bunda manúic hítara marer, hítara dáiyoré Bangladec aizargói koumottú honó, de asé tíyaibolla, héndilla honó rasta nái. Toi Bangladec aizargói bunda bunda raitta dóri loi zar, beinna de asé, Nilembo haça hoódde, ma bafor tinzon haça hoódde, éçe eriya. Toi Busidongor hárit ekkána bicí aró. Tóile hítara marer, hítara duñri dáiyoré aizargói. Toi becá bicí, é sular mazé uggúa emarjensi salu nógoré. Bon gor buli hoói, tíyagara manúic noóra nozaiyó goi en hoói. Lekin uite marat mazé manúic Bangladec aizagói foijjé. Aijja tará decór bútore hortal gorér buli hoóiyoré, tará zettór mazé Mogor decór pablik nahók, Bormar pablik nahókkor uore asé. Ítara hókkor uore noó, nahókkor uore asé. Kiyólla kéla íba decóitta yó hoói nofaré, rajonitir olaiye onsénga niye goijjé dé mamela yíanoré, hétolla íba. Decóitta yó hoói faittó, nahókkor uore de yían, hítara yó hortal nogoittó, sendafra nogoittó. Mane, ítara yó nogoittó, lekin tará nahókkor uore hoói nofariyóre gorédde. Bodda yó neille, muiyó neille, muiyó neille, uitto hammó neille, hammó neille, buró neille, fuó neille, endilla neille duwa. Tóile aijja emarjensi salu goijjé, de asé tará duizon zaibou, sózon zaibou, tará zetozon zar iya komiti foisi goijjé, komiti e de asé, komitire 15 dinor bútore biza mari aní diya foribóu. Hítara éçe zaiyóre saik goríbou, honnúa sóiyi, honnúa nasóiyi. Ki Onsenganir part, NLD part, decóitta ye saádde yían sóiyi, naki u de asé, militeri ye saádde yían sóiyi. Sek goríyoré baade decóittare faisala dibou en hoódde. Ke héçe bútore ehón sendafra gorédde hétti manúic ókkol dóri dóri loi zai, gúm gorí felar, gaib gorí felar, buwai feler, golai feler, mokoddima gorí feler. Kiyólla mokoddima gorédde? Mokoddima goríbou de híano kanuni. Kiyá? Ehón fañszon dola noóito hoiyé thal thal manúic neeliyóre tuáñra de hortal goróddiya, yían tuáñrar fiçe uore mokoddima bazedde. Sorkare ziyán emarjensi salu goijjé, fañszon dola noóiyo en hoóra. Héçe toi zaiyóre, bec maincé zaiyóre hortal gorí bunda bunda duñródde, yían kanunor longon gorór. Yíanor mazé hámaká manon sai, yían bekkúnolla mokoddima, zaré mone hoó taré yíanor mokoddima bazai faribóu. Raitor 8 baze nota, beinna giyafán noneilto hoiyé tutule. Mane, beinna 8 baze fán noneilto hoiyé, 8 baze na 4 baze fán hoiyé. Toi noneilto hoiyé de héçe bútore neilló, híyo kanunor ulda goijjé, hé ziyó tuáñre maribóu. Kanunot dóribou. Hétolla hon sóiyi, hon nosóiyi, saibólla UN or manúic emarjensir mazé zaibólla goijjé, Rohingyalla endilla ekkán cis salu nógoré e foijjonto. Rohingya jenosaid goijjé de óiye de buli duniyai bekkúaye hoór, Amerikar pablike hoór, héinla Uruppar pablike hoór, lekin aijjó sorkare, giyói de sorkare nohó, ehóno sorkare yó nohó. Aijjó foijjonto tin ol dahór kiyé uitarare saport nogorór, Rohingya thémedhore tóra bohút manúic. 2 anar parsent manúic, 2 parsent manúic. Allaye beggúnore basók, ziyánor mazé kamiyab táibolla kucíc goró beggún. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.